Governu subsídiu kombustivel iha rai-laran, bainhira folin gazolina no gazóliu por litru ultrapasa dolar 1 sentavus 50. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, governu aprova medida temporária ba estabilizasaun folin kombustivel iha rai-laran. Dekretu-lei ne'ebé estabelese medida temporária hodi estabiliza folin kombustivel no garante seguransa ba fornesimentu iha Timor-Leste, ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Francisco da Costa Monteiro. Diploma ne'e objetivu atu hamenus impaktu husi instabilidade internasionál atuál iha setór enerjétiku, projetu kbiit sosa husi família sira, hamenus impaktu aumentu folin ne'ebé karik akontese iha ekonomia, no garante funsionamentu regulár husi atividades ekonómika iha tempu hanesan hodi garante disponibilidade husi kombustivel sira iha territóriu nasionál. Diploma ne'e define mós limite másimu ba folin ne'ebé fa'an ba konsumidór, hodi fiksa valór dolar 1 sentavus 50 kada litru ba gazolina, dolar 1 sentavus 65 kada litru ba gazóliu, kombustivel aviasaun nian ka avtur dolar 2 sentavus 50 kada litru, no gás petrolíferu líkidu iha dolar 4 resin kada kilograma. Atu garante limite sira-ne'e, importadór sira ba oin tenke aprezenta kustu importasaun loloos ne'ebé sai hanesan baze hodi kalkula subsídiu ne'ebé Estadu sei fó, ne'ebé finansia liuhusi Orsamentu Jerál Estadu. Dekretu-lei ne'e prevee mós medida sira hodi garante kontinuidade abastesimentu, inklui definisaun estratéjia importasaun nian ba kombustivel esensiál sira, iha koordenasaun entre entidade públika no operadór sira setór ne'e nian, no mós posibilidade atu adota mekanizmu esepsionál sira ba regulasaun merkadu. Kona-ba fiskalizasaun, reforsa asaun husi autoridade kompetente sira, ho atensaun espesiál hodi prevene dezviu kombustivel sira ne'ebé hetan subsídiu atu sai husi territóriu nasionál no aplika sansaun sira karik la iha kumprimentu. Medida sira ho karáter temporáriu no vigora nafatin to'o tinan neen nia rohan no bele hetan revizaun, prorrogasaun ka termina depende ba evolusaun merkadu internasionál nian. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.